Sir, chwng borok local ni no, sir. O kam nangwi thang phaima se bazaro. Langkopra ni? Langkopra ni. Oh. Helmet rok thubri ta. Helmet kwrwi hwnkhe chwngbo akon mang koble duty ma khai ble. Nokni kaham bagwi sao. Do akon next to thubri. Thik ase. Ei, o gari ni borok hona rwngya da, ongkhorwi gade. Tamo ongkhorna siya da, ongkhorwi sir no kagoj phunugwi thani. Mo MLA ni gari se, meeting khana haima se. Thani akon sir malai di, sir no kagoj phunugwi di, thani kok salai di. Sir, mo MLA ni gari se, chwng ko meeting khana thanai haima se. Kagoj rok kwrwi diba? Kagoj rok phunuk phai di. MLA khe tangma. Kagoj tongma rinai no. Phunuk phai di ta. Thani kagoj tei phunuk phai di. Gari ni kagoj rok sir tongle sir. Sabamo? Ta police rok iko boron sirimo. Borok MLA gari siniya da? Borok officer. Yang nung officer no? Yang nung dudan gana wo? Borok MLA gari sama bujiya da borok. Twi phaito dan gana wo. Sir, malai di phung, bini sir MLA bai. Ha? MLA bai malai di phung. MLA, borok MLA. Hey, ongre. Kagoj phunuk de ma khana da. Tong officer nwng sai da, MLA power bwswk tong. Tono ani driver sai da kagoj potro kwrwi ani meeting tongo hwnwi ngo. No meeting pha to ang check khaima somoi duty ang check ma khaio joto no no. Nono to ban driver sakna ble meeting tongo hwnwi, MLA gari sakna ble. Saka sapa nok na kwrwi. Kagoj phunuk de kagoj. Ain ain no. Borok officer nwng. Nini bung tamo sala. An bumung kwrwi dai ko nai di. Nono tini dismiss kari nang. Nwng si sini kano MLA power bwswk tong. Ano kebo dismiss khai maya. Nin chakri da khaya. Nin chakri da khaya. Nwng tabuk ani area tong tongo. Nin area je jaga phang ton. An duty ang ma khainai. Nono tabuk dismiss kari nang. Nwng si sini ko. Ano kebo dismiss khai maya. Ang SP no call khaino, SP no. Kesan pa call khai di. An duty duty no. Chakri ni nok ni chakri ya. Sorkar ni chakri khai. Hello. SP saheb. Ang MLA se. Nong officer jano lama check khai tongo. Ani meeting tongo sambujiya. Tin din bisingo mo dismiss khai nangane. He, he, he. He. Thik ase. Thik ase. Bon tin din bisingo ang report ma nangane sarin bisingo no. Okay, okay, okay. Tonika hambai. He. Nwng da ano ani bagwi complain khainai, ani duty ang chaya kwrwi twi twi, nini kagoj kwrwi na, kunu kwrwi na nini, phunuk di kagoj phunuk di. Nono to ani driver sakna ble, kagoj kunu kwrwi meeting tongo chini, ekta emergency phaimani. Kagoj kwrwi? Kagoj to kwrwi, ang to nwng MLA saimanna ble. MLA khaiba bul khaina kok diba? Kunu bul kwrwi, MLA kunu bul kwrwi. Check khaidi, check khaidi, bono. Hamkrai moi khai tongo. Check khaidi, bini gari check khaidi. Ei, gari ta tangni, MLA gari no saimanna bla. Check khaidi. Gari ta tang, gari ta tang, gari ya, gari ya. Check khaidi, khaidi. Tamo, borok MLA bo. Sir, bini gari omo se man ble. Omo da nwng, mo da nwng chai tong. Omani ya, aman driver se nwng khna. Ei, driver, yang phai na. Nin gari mano, nin driver dubur dusa. Nwng nin si chaya, nwng chan complain khainai. Nwng se chwng thanai. Borok, borok kha chwng thanai nwng. Suspend thanai. Amani ya, MLA, MLA nang yang. Oi. Tobo tomo nin gari mano. Camera khaidi. MLA mas complain nang ya. Camera khaidi, camera khaidi thani. Camera khaidi thani, mobile camera khaidi. Khaidi. Pura tisa di. Yang tisa di. Boda. Nwng MLA power saimaya ko. Nono ang khwnan bising transfer khaine. Nwng adha ghonta himma thang yakung baino. Atwi jana ri horo nang sisi kana ana power. No rohonai ang khwnan bisingo no. Bujikha? Transfer ni ta sikri da ano. 20 bosor chakri o 50 bar transfer wng paikha. Transfer kiriya. Ang bedding se logi twi tongo bedding. Transfer ta sikri da ano. Nong hai MLA no phiyok ya. Ano fine riya khe nwng oro kutung lai di tini. Fine rima kwlangnai. Ei, nwng bwtwi officer, ha? Bwtwi officer, nwng bwtwi officer? Ei, yakar de. Hai go, hai go. Hai, re, yakar de, yakar de. Wai se, arrest wng thanai. Nwng MLA power saisi meko. Nwng khakini power sai meko. Ari khaki swng wai se, borok khaki. Nwng arrest wng thanai. Se, norok hai police no swng bokol kiri phano sikya. Norok hai MLA no bohut nukha. 5 bosor bagwi si ble. Te koik din khe pass paya na. Teisa vote phaiya khe ses norokni time ses. Bata bwswk man bata. Nok hai MLA rok, a bata kisa ma oi se, dui tin tala nok, boroni rang, public ni rang cha cha oi. Dui tin tala nok, nini wngko takhuk bukhuk rok, jatri pot, rong khe chakri rok riwi, ebi gwnang. Nukjak bo, nukjak, norok haiya chwng. Are officer babu, nwng buji glak. Nongni 30 bosor ni khaimani, chwng 5 bosor nong samung khaini mano jotono. Buji khe da? Nwng chini power saimaya ko. Buji kha? Chwng nongni joto satro bai chwng joto samung khai tongo. Nwng tam khai kha ba? Nwng borokno hoiran khai tong se bwle jotono. Ha? Chwng nongni samung jotono khai tongo 5 bosor no. Buji kha nwng? Officer tei wansuk ta kisa nwng bo. Emno nongni power bwswk tong. Bono chwng bwswk samung khai nwng sai man. Are sir, khna di, nono to respect riwi no kok sai tongo ang. Hoirani rok ta hindi, chwng tongwi se oro public rok banchi tongo. Acha, nono to MLA hinwi ang bahai khe sinai ba, gari ni kagoj rok phunuk ya. Nini kunu MLA ni certificate, nini ID card bo phunuk ya. AC gari kai guri tongkha nono MLA hinai. Hai da, kunu jamela ta nai di, respect ri tongo. Gari kagoj phunuk di, gari khe ba fine ri kwlang di, obo ani duty. Tini duty obo ani. Buji kha? Nono sir hini respect ri tong le. Atiya Darka babu, nwng hin kok ta sari, ang kaisa MLA. Apni hin kok sari, abo norok phwrwngjak ya da agi rogo? Phwrwng kha norokno? Nono ba sain tong hable, driver ba kagoj twi maliya, emergency phaiman meeting yang meeting tongo. Block o meeting tongo, buji kha da? Nono ba sari kha tamni fine nai? Norok kaisa borok kagoj gwnang phai, norok kaisa borok kasu hoiran khayo, buini time nosto khayo. O onsu nwng amno? Wansugwi kisa kam khai di, atirokno. Bui kaisa nono time buini emergency kaisa rogi phai norok kasui riwo. Kaisa bui emergency thana norok kasuo. Tam dorkar no amo. Kaisa kaisa wansuk di norok bo. Nono chwng samung khai tongma nong bagwi no. Nwng kemno samung khai. Chwng se tabuk bortoman sorkar chalok tongo. Chwng se ja kisu khai tong le. Wansuk di norok. Tamni fine sano. Ati fine bai duniya choliya, buji kha da? Kunu fine no ta wansuk di. Kintu tak ang fine kintu ang yakar hunai. Ha? Tam bepar amo? Onrok ram hai kasu yakar mano haja joto borokno. Je bui sikok borokno yakar, norok ram hai kasu yakar hunai. Tam bepar no amo? Wansugwi babi kam khai de. Bo buji kha? Ao, khna de, sir, nini joto kok no ang buji kha. Kintu nono to ang kun sai, nono sibo siniya. Bo area ni MLA bo wngkha ang, waisa bo nung nui ko saibo me ko. Nono to ang gari ni kagoj phunuk di hinle. Phunuk di ta. Phunuk kaisa ang thik tongkhe thik, thik ya khe thik ya. Fine to nwng kisa ma man rwnai abo niyom onusare. O borok chikon chikon rokno se fine nai tongo. Nono nai ang khe chwng tam hinjaknai. Duty joto ni bagwi soman. Police ni duty amswk. Mane bui agini officer rok tam khai, bui tam khai saimaya. Ang hwnkhe amtwi. Ang jotono soman khe nai. Kotor chikon bo man ma rwnai fine. Buji khe da MLA sir, nono respect ri sai tongo. Kagoj phunukmaya khe ano fine kisa ri kwlang. Nwng bwtwi officer, ha? Nwng tabuk bijang bujiya nang samara se? Nang sai tongya tamo hini, tamo hini samano nang. Yang meeting tong hai nai, meeting time tong hai nai. Bwtwi officer nwng bujiya, nong area ni MLA nwng siniya. BK Jamatia no. Bono ne officer nwng. Enough! Belai o borok kha nwng. Chup! Tang chup! Ha? Police officer no dagar mani nini bwtwi dara tong sai mano arrest ma khai nai. Norok waisa arrest khai di bono. Norok pas bar sa, pas bar nwng buji kha. Sai maya nwng fine diya. Bono arrest khai di. Rom di. Rom di. Bono fine. Rom di, bono rom di. Bono fine ma. Nwng kaisa police officer power phone to MLA bai. No, no, ya kariya. Nwng area ni MLA siniya. Nwng area ni MLA no siniya na. Ha? Bono officer na. Nokana, nokana. Khwna bising transfer nwng. Transfer nwng kiriya. Hajar bosoro. Sisi nwng na. Gari suak twi twi bosoro MLA pon. Ani gari o sok phan tong, drugs phan tong, nong tam dorkar. Nong sai chino officer kasura ye takbo. Bo buji khana ro. Ang nwng phan tong, nwng phan tong. Nong kun dorkar nang yosga. Police officer chikon tiar bora sa phika phik tonglaila. MLA bar bo busu tong sai si mekho. MLA phone MLA. Suak chakrak gari suak twi twi nwng do. Noro de noro nukana. Sir. O sir. Jengna ta tong lai kha, mane oron pailai si de. Mane kisa misa ri kalang sinta. phone MLA. Ei, tamno khara naisa? Khariya sir, ani helmet o kagoj rok bo kwrwi. Ang police no khai kirio sir do. Ano yakar horsi sir. Hamde, akon sir bai kok sari phaide. Bo thangliya sir do, yakar horsi re sir. Hamde sir bai kok sari phaide. Phaide. Ni kagoj potro bo kwrwi, helmet bo kwrwi, nono bahai khe yakarnai. Hamde tho sir bai kok sari. Hamde. Sir, bini kagoj potro bo kwrwi, helmet bo kwrwi. Bahai khe amtwi roksa kagoj kwrwi rok. Fine twlang di. Tamo mung? Sir, rang bo kwrwi ble. Mung tamo sadi? Rang si kwrwi khe mung si tong sir. Yakar rohorsi sir, ang roni no. O bising nwng taisa bo khalna naio. Nono bahai khe yakarnai. Aisina, 2000 twlang di, 2000. Sir, ang 2000 nukya, 2 mas wngwi tongo. Ang bono 2000 kwlangnani, sir. Tam khaiba na? Kuno khaya, sir. Ano yakar rohorsi, sir. O. Kuno kam khaya? Ang buini bike tu phai, ang darani bike, sir, abo. Yakar rohorsi, sir. Obo yakar maya. Sir, atwi tangdi do, sir, atwi rok tangdi. Tam khai sir, akon, tam kam khai? Ang kisa short film rok khaio, sir. Short film khaio? Abo, atwi rong ta, sir. Kisa acting khai phunuk de, hingkai le. Gan yakar pha mano. Sir, or lama rok boro acting rok khai sir, lachiyo, sir. Tam lachina tong. Yokna muchung khe acting khai phunuk di. Ang naina muchung tongkha, bwtwi khe acting khai. Acting khai di, khai di. Ya khe 2000 taka fine nangnai. Sir, lachi tongkha bwle, lama rogo acting khainani. Police rokni sikango acting rok khainani khe kisa lachima hai rok tongkha, sir. Ta o achomsa acting rok khaidi hin sai sir. Bike phang narwkdi, acting le khaima glak, sir. Nini bike buk narwkna kok ya. Nwng acting khaiya khe nini bagwi case swinai. Twi roma chanai. Acting khaidi, tam lachina tong. Khaidi. Khaima glak, sir, khaima glak, lachiyo, sir. Khaidi, khaidi, hingke case swika. Swika. Mung tamo nini? Mung Thapa Choron. Case swika. Sir, case rok ta swidi, sir. Hingke acting khai phunuk de. Akon sir khai. Khaidi. Sir, hingke ang acting khaisinai. Khaidi, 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 nai, nang, nai, nai. Khaisinai, sir. Khaidi, khaidi. Khaidi. Ei, sir, nwng ano than lama kasuna na. Nwng ano chisini ka, sir. Ang o parani busuk gunda nwng saide man, sir. Ha? Ha? Buthar khina no tabuk, sir. Ha? O, Tusar, bai kare. Sir. Bai kare, sir. Tam police ni kola rogo romsa no. Non tabuk romwi tlang sinane. Sir, nwng acting khaidi hinbla sir, ang acting khai phunuk kha sir. Oh, acting namo? Sir. Wah, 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 first class la no. Sir. Wah, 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 no na khalo suka. Acting acting khaidi. Bas, bas, bas. Hingke ang thangmano bwla sir. Phaidi kisa ma risinai. Sir, rang kwrwi hin sama khe acting khai. Kisa swkle tongno ble. Kisa kwrwi sir. Kisa phang kwrwi. Kwrwi sir, yakhro. Tei tam khai sari nwng. Nwng acting ma rwngjak ang nini. Tei kunu khai sir ang. Iko haino yang amaro group tongo ta. Guruk ma to, abdo sumo guruk. Sir, yakhro huchi. Yakarnai, yakarnai tongo, nono se nini acting hanmo chang. Tongthokjak sukha. Hingkhe tei kunu rok rwchap rwng da matro. Rwchapna rwngya sir. Hingkhe kaisa se rwchap rwdi hinta. Mwsana rwng sir kisa. Mwsanane. Yakhro si sir, thangsinani. Mwsai da phunuknai kisa. Lachi sir. Ta lachi ta. No se acting khainai kwrwng mwsamo naithoknai bwle. Acting se kam khai khe. Akon sir mwsai mani. Do, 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 belai hambai khai. Oi, Tusar gan rila. Thani box na di. O khub tongthok borok, film jogotni borok bai hingke chwng bo tongthogo. Ha, MLA semla rok bai chwng na kwrwi. Mo film jogotni borok ba, first class le acting kaham. Bah, bah. Sir, nagare, box nagare. Wngkha sir, wngkha. Ba, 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 belai kwrwng le nwng bo. Oh, sir. Ba, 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 uno twi le nwng teibo short film rok khaiyo. Sir. Ekdom kuchuk kadi. Okay, sir, okay, sir. Belai, belai, nini channel no ang subscribe khaiyo na. Do, do, khai, sir. Oi, chabi rodi, kun rodi, thangsi di. Nono kun nangliya, ba, ba, belai kwrwng le nwng bo. Sir, ulo rogo banta romdi do, ani license bo. Do, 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 ang tongsu sok te romya. Do, do, sir. Samo, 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 phone tei do, musai phone sir. Do, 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 sir. Thik ase. Hambai, sir. Oro hwnde tho, sir bai malai. Kagoj rok thik tongna bwle nini? Thik tongo, sir. Tamo helmet tam khasa glass rok bo kwrwi. Mo tamo, tam rok bai khajak mo. Mo kuno helmet wngkha. Sir, rang puisa kulokya. Cherai khwnai bo joto engineer pori tongma kuni helmet khe pai maliya, kagoj to joto khe tongo sir. Tam khaiba na? Ang emne no chikon mikon o tuktak kam rok khaijo contractor rok ni. Oh, akon mo helmet khe wngliya ta. Kagoj khe nai mano sir, helmet driving license. Driving license phunuk da akon. Driving license tongo sir. Oh, validity rok tong mala. Positive swila nini blood group. Nini bumung rok thwi se ma narwknai ang. Ani bo positive no ulo rok nangkha, hwnkhe thwi rok rwlaiya no, nwng bo riri ja no. Oh, sir. Ang nini number narwk. Bini to thik tongo jotono. Cherai rok pori tongo. Rang kulok maliya, sir. Helmet pai maliya mo. Mo le helmet jar liya. O Tushar, chini helmet kwtal paijak tongo. Bo dara chini da kotorno ri hola. Khermo se hoja. Cherai rok pori tongma bagwi bo. Sir, hindi. Langdo, da kotor. Chwng khairok le nono bo. Hambai, sir, hambai. Motwi rokno tahai nai no. Football thwng rokno to. Sir, belai belai ni hambai. Norok motwi helmet kwtal rwma bai. Norok hai officer wngma chwng nango, sir. Do, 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 do. Chwng somaj seba bo. Ang thangna mangkha, sir. Somaj seba ma khai bwle. Nono bo khairok kha. Thik ase, kon. Sir, yakalai sina tini onek dal bidal borok rok malai kha bwle. Kebo gunda. Kebo short film khainai, acting khainai. Kebo helmet helmet pai maya. Lama tongkha onek borok bai malai. Akon thalai sen na? Tini paikha. Te sele laikha. Ba, tini bwswk. Tini kha, thalai sen na? Bike ni kagoj. Bike na race. Mobile o to tong. Mobile sikon sani. Naina? Aha. Tabuk di nogo motwi mobile twi tongkho. Twi tong, baksa khe bo motwi khe ta. Fine di klang di fine. 2000 fine nangnai. Puisa puja khe bla. Hingke tem nangnai, mung tamo sadi. Mung de? Somprai Debbarma. Somprai. Para khai? Para Isa Sodar. Isa Sodar. Kagoj bo kwrwi, license bo kwrwi. Fine je khe bo nwng 2000 ma klangnai tabuk. Sir, ang to kagoj potor tujak ya, tomo khai tongo nogo, bo phakya, hospital dakti thana bagwi phatsa. Hingke ang bo kunu khel khaijaya, rang puisa bo aswk tujak ya, fine hino hwnba kus kwrwi hingke. Bithi paidorok se twi phaio ang. He, he, abo hai wngya. Abo hai chalak, kwbangma borok sai sai ang phiyok rohoro. Ekdom chalak sajwk amo ang mana wngkok khaimya, map khaimya. Kwlang thani. Next time le manjak khai, aborok ang jeswk fine sidi, sir. Amtwi rok kwrwi. Ang ta kus kwrwi hingka. Amtwi rok kwrwi. Je tongma kwlang di. Ang thani hingke cycle kwlang thani, thani. 200-300 se tongmano. 200-300 wngya, minimum je tongma ri kwlang di. Ang thani kus kwrwi kha, joto misuk se. Sir, 200 se pa narwk ni sidi. Ang kun kwrwi puisa kwrwi. Ang bithi panya se puisa kwrwi. Wngya, wngya, wngya. Cycle kwlang kha wngya. Mo se pa narwk ang bithi paidra. Bikla tongmla sa. Bikla 2000. Ang bithi rok paina nango. Rugi thiti, rugi thiti thiti sing tongo. Next time o talak mang na. Fine sida no. Bago. Thangdi next time tiki tap. To, to, to. Kagos twi chalok di. Thik ase sir, thangkha do. Do akon. Next to tei waisa manjakha, nono tei phiyok liya. Thangsidi. To, thik ase sir. Kagos potro file khe toni chalok di. Nini mo ba overload se bla. Phansi nangnai bla nwng tabuk. Mo overload khlai bwle sa, kisa aswk kisa bai overload maya bwle. Ati ya chwng saimaya, chini sir kotor tongo, sir bai malai di. Sir bai kok salai di, sir. Tam problem bini? Sir, bini gari o overload mang se. Overload hwnkhe ba fine ma rwswnai ta. Akon bwswk rok ba sir, fine? 5000 swk kwlang di. 5000 no nangnai. Nini mo belai overload. Kisa discount khai de sir, tak bo aswk nok nokhormani aswk kwrwi kho ble. Bwswk tongma? Kisa 2000 swk narwk geta. Aswk kom wngya, gari se kwlang thang nangnai. Tak kwrwi kho ble, kisa discount khai de sir, nai ta. Abono no bwswk tong? Kari de bwswk tong? 3000 swk kari ma narwk ta hwnkhe. Wngya, wngya, aswk wngya. Wngya. Sir, hwnkhe ani oro je tongmani last 4000 aswk no tongo. Tamo khai nai di, aboni bara khe ang bo ri manglak kha tini dino. Tei rang bo khoksa phan kwrwi kha. Nai nai di sir. Gari phan ma ri sinai tei kunu khainai kwrwi lama kwrwi kha. Akon next time ati ta khai akon tu di. Next time o bail khe nai overload rok ta tei sidi ta. Aw, to nini kok hijab tijak ting thaka ta. Do, do akon thik ase. Dokha akon hambai sir. Kok thik ase. Chwng checking choli tongo, kagoj potro, license rok, kagoj potro rok. Iro hwnwi, iro. Sir, ani to jotono thik tonglaio. To naikhe na ta, bwtwi thik tong, experience jak rok da. Tamo, tongmani? Pollution. Iko bwswk validity. Oh, thik tongo. Up to midnight 2024, thik tongo. Registration, thik tongo. Kwtal thik tongo na? 2013, oh, 37 tongo. License la license. License kwrwi, helmet bo kwrwi, bike ai khe choli ma hasano. Fine nangnai tabuk. 4000 se, 4000 fine nangnai. Sir, tamo swk 4000 fine kwbang nangkha sir bo? 4000 se hin sai tongo no. Nini mo ba license kwrwi, nisi misi bile, helmet ni kang sa saliya. Fine ma sini. Fine ridi, fine ridi, fine ridi, khe. 4000 ni kom nangkha sir. Tapoi kom nangna se nini double. Double fine. Rang se aswk tubui gele, abo ang thar khan se. Bwswk tongma? 2000 sok sing na. Thokoi da sai tongha nai de. Thokoi sir, na se khe pura ang khan da. Kwlang de, 2000 phang kwlang de. Tongma de. Challan copy ri de. Mung tamo? Next time o hai khe tang godi. Helmet twi, license sara ta chalok di. Tei thoi di. Sir, nwng thasing gari ni challan khaima to khata bo swijak liya. Hingke sari rogo kisa aswk rwjak. Abo tamo wanai tongmano, nong bagwi ang rinai bile, khainai bile. Abo oro rogo ta. khlawano. Bujikha da? Sir, chwng thaichungo chalan tanma rok abo sorkaro riya diba? O chalan de, agini officer rok tam khaikha khaiya abo ko naina thaya ang. Borok joma ri de rikha riya aboni kok ani o ang je tongphuru hwnkha, abo hwnkha ang bo joma riya. Government ni nas naha di, government no tas ta ridi, joma rok kun riya. Norok hai SP rok no busuk beton di nwng khata si. Amswk khe tongo government chwngno. Chwngno biko seven pay commission bo riya. 10,323 rokno chakri sogok sugwi thwibaikha rang kwrwi. Buma bupha kwrwi. Loan rok rahama rang sokmaya. Bisi riya government no. Mo chwng chini bagwi ya bwle. Sarigo chairman nogo parani kwrwi rokno naharwi chari rwnai chwng khechari. Bujikha da? Nwng kaisa le kam kaham khainai bwle. Nwng o rang to chwng khogwi naiya bwle. Bui ain sara borok helmet thupya. Insurance kwrwi abono thumwi chwng kaisa le kam kaham khai bwle na. Chwng bo kaisa le upokar khaina nango borok rokno. Himsidi, watwi rok phaina nai tongo, himsidi, thana himbai sidi. Helmet na di. Helmet na di.